والكفرة ترهبان حتى برز من علم الإمكان صورة هذا الإنسان لبشرف من وجود الثقلان وتنتشر أسرار في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سلام فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سروره قد توالى بحبيب من الغنام نوالا جلني شرف الوجود بنور وأرى الكون بهجة من ترقى في الحسن على مقام وتنهى في مجدي وتعالى يهدده العيون في مثلا بشارا كاملا يزيح الضلال صلى الله عليه فكان ما قطعت رفة في شؤونه وكملا فسبحان الذي أبرز من أبرز الامتنان ما يجوز وصف اللسان ويهار بتوفيق معاني الجلال فاشر منه في علم البطون والظهار ما ملأ الوجود الخلق أنوار فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آيات في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز علينا عنتم حريص عليكم بالمؤمنين فجاءت هذه البشارة تلقاها بقلب سليم فهد إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم شهادة تنضرب بها اللسان وما تضمنه معاني الجنان صلى الله عليه وسلم يا وليد أن تثبت بها في صدر من الإيمان قواعد وتلو على أهل اليقين نزل ذلك الإذعان وتصدق صلى الله عليه وأشهد أن سيدنا ونبينا الشافع بن بركتنا ومولانا محمد العبد الصادق في كونه وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه بالفرد ونفره عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه فكان في ظلمات الجهل للمتوسلين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من نعمة تكرم الله به على البشر وما أوسع من نعمة انتشر سرها في البر والبر اللهم صل وسلم وجل الصلوات وأتمها واسكت أياد وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في ليلة الكمال وقام بحق العبودية في مواتي الخدمات لله وأكمل عليه غاية الكمال صلى في قلبي مرزقك به وهمي وقد بها بناية الله في اسمي ولا وصحبه الذين ارتقوا سواد المجد بقربي وتفيض بأشراف الأصلين وبي وهمي ما تركون بنزل ذكران والنصير اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد
بارك عليه وعلى أما بعد فلما تعلق قدرة الله في علم القديم إذ رجع للتأسيس للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نبذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة فانطلق بالتصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين عبنة الكون المطلق واستتام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصلاب الكريمة والبطون فما من صلب ضامة إلا وتمت عليه من الله النعمة صلى الله عليه هو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتأسلم استقراره وموضع خروجه وقد قلت القدر الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت وخصصت به من خصصت فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر صلى الله عليه وسلم ظهوره وبهر فتعلقت همة من هذه الحروب يركم في هذا الانقراض ومن عذاب ذلك النور معروف وإن تترتب بشمش وصف ذلك الموصوف تسويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين فإنا طلب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن نزن لا تدوين ما في الدوم من شاشة المخلوقين وما أكرمه الله به في مرده من الفضل الذي عم العالمين وبقيت راياته في الكون منشورة على الأيام والشهور والسنين تعلق ذكرة الكريمة ولا يجد تسوق إلى السميع وصافها العظيمة ولعل الله ينظر به المتكلم والسامع ولعل الله ينظر به المتكلم والسامع ولعل الله ينظر به المتكلم والسامع يدخلان في شفاعة هذا النبي شافع ويتروحان بروح ذلك النعيم أشرف الصلاة والتسليم وعلى سيدنا محمد وقد أنزل القلم أن يحط ما حركت فيه الأنامل مما استفادوا من صفات هذا العبد المحبوب الكامل والشمائل التي يزن الشمائل قلنا سننسد ما بلغنا في شأن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتأثر في كتب القلم والانقراضات فنزه في هذا المسمع والبصار وقد بلغنا في الحديث المشهورة أن ولا شيء خلق الله والنور المودع في هذه السورة ونور هذا الحبيب والمخلوق برز في العالم ومنه تفرع الوجود خلقا بعد خلق فيما حدث وما تقول الرزاق سريعا زوج عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن شيء خلق الله قبل الأشياء قال يا جابر إن الله خلق كل شيء نور نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نور حديث أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث رواية أنه وجودا وأشرفهم مولودا ولما فسدت سعادة العبدية لهم الأخذ عافية اتصت من شاءت من البرية بكمال الخصوصية واستودعت هذا النور المبين أصله بطون من شرفته من العالمين فتنقل هذا النصر بآدم ونوح وإبراهيم السلام
حتى أخذت يد العلم القديم إلا ما أخذت بالتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم أمه التي هي في المخاف آمنة السيدة الكريمة آمنة فطلق رسول عبد الله فألقاه إلى بطنها فنشأها مع عبد الله مفردا على حك هذه الذرة وسونها برعاية الله حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا عللا حتى مرشر بعد شهر من حمله قرب اعتبر وزيل عن الشهادة لتمد على هذه الحالة من بياضات بله وتنتشر فيه آثار مجده الصغير اللهم صل وسلم رب الصلاة والتسليم على سيدنا محمد الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ربي خالق الله ربي خلق الرحمن في انتظار من
ومنذ علقت بيدي طلعت المكنون والجوهرة المنصورة والكون كله يسبح ويمسي في صدور هبة حاجة بقرب ظهور شواك هذا السراج والغير متشابفة إلى بروز متشابكة إلى التقاط ظواهر كنوز وكل دابة لقريش متقبل فصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حمل عمل في ذلك العام إلا تطفيهم بها مغنام من بركة سعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات مدمهة بذكر الفرح ولا قد أشرف البريات وبرزها بروزي بالعلم الخفى إلى عمل الظهور بعد نتنكري في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وسط في العذاب الكبير مائدة التشريف فتقديم ببروز هذا البشر الكريم شهينك رب هوان وتياد اللبيب أللت السماوات والأرض وما فيهن بترهيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تاسجة وألسنة الملائكة بتباشير للعالمين تعيجا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت كنا هذا المستور برز نوره كاملا في علم الظهور نورا فاق كل نور وانفذ الحق هدما على من أتم الله النعمة من خواص الأمة أن يخبر عند وقته أمة تأنيس الجنبها المسعود وشراكة لا في هذا السمات الممدود قدرا في توفيق ليس يد مريم سيدته آسيا وما هما من الهور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فتلوث الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلت سمو الكمال من النور أن أمد ورز الهابد المحمود مدينا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام
وسلم وبارك عليه وعلى آله
ولقد اتصف صلى الله عليه وآله وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوساهم بالمؤمنين حلما ورفقا والرؤوف لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى اللذيذ إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة صلى الله عليه وسلم. الصديق الرحيم باليتيم والأرملة وله مصادع عظيمة الكوية التي ترد منها فرائس الأقوياء من البرية صلى الله عليه من به تطري الطرق والمنازل وفكره تطيبة المجالس والمحافل فهو حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم جامع صفات الكمالية والمفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق بالبرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود صلى الله عليه وسلم. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه أوصى بعز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السهام عناده صلى الله عليه وقد مثل القلب دوان فرم وقاع مولد النبي الكريم وحكاية ما قال الله بهذا مدى المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك عين ذا القلام في هذا المقام واقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا نبي ورحمة الله وبركاته. بذلك ختمك ما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن أحب إلينا وأحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كله وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ولما نظم الفكر من درار الأوصاف محمدية الهدى توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيب محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا وأن يكتب عمل في عمل مقبولا والتوجه في التوجهات الخالصة والصلة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تحط الرحل فتغشاها منه في روضة الغامرة. أتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحافظ سرك وحامل دراية دعوتك شاملة الأب الأكبر المحبوب لك المخصص بالشرف والأفخار في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العم المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه
وعلى حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكنتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميع رعايتك وحسن وقايتك، أن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية عملنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وعملنا، وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طرائق اتباعه من السالكين، ولحقك وحقه من المؤدين، ولعهدك من الحافظين. اللهم إننا نطمع في رحمتك خاصة فلا تحرمنا، وذنوبا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، أن تقابل المذنب منا بالغفران، وموسع بالإحسان، وسائل بما سأل، ومؤملا بما أمل، وأن تجعلنا ممن ناصر هذا الحبيب ووازره ووله وظاهره، وعم ببركته والشرف والجاه أولادنا ووالدينا وأهل قدراتنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وعدم راية الدين القويم في جميع أقطار منشورة، ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وشورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واغفر شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولد الحق في جميع نواحي والأقطار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على معاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا رب في الحسن الحسن من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحسن من جميع البلايا، واجعلنا يا رب في الحسن الحسن من جميع البلايا، وفي حرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصلي وسلم على هذا الحبيب المحبوب بأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وعلى فاتح وضع فاسد ونحفظنا بجهونا فنونا على بركاته واسراره وانواره ونفاته الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله أكبر. بالله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عبد يقري فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله
إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم الله حمدي سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على نبيك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدنا ولمشايخنا ولمن أحب إلينا وأحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كله وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم إنا نسألك أن تثيبنا على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جازلا وأجرا منك عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وقبولا حسنا جميلا جليلا اللهم إنا نسألك أن تجعلها منا هدية توصلها إلى حضرة نبينا مصطفى صلى الله عليه وسلم زيارة في شرافه وكرامه
ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح آبائه وإخوانهم الأنبياء والمرسلين ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح عن كل وقرابة لرسول الله أجمعين ثم ثواب مثل ثواب ذلك إلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا الأرواح Haji Sultan Zubair bin Zubair, Haji Zuriyana Atim bin Atim, Muhammad Faradi Sultan bin Haji Sultan Zubair, Ustaz Hasan, Haji Masri bin Adul, Haji Sajid bin Jumriyah, Haji Abdul Allah, Ismail Haji Haji Umrin Abdullah, Haji Amri bin Rahman, Badar bin Jumriyah, Mukhlid bin Ahdi, Priyas Haji Al-Hasai, Haji bin Tiri Sama, Fasal Ta'ira, Haji bin Nasir bin Umayyad, Amin. Nasrun bin Haji Abdullah, من اجتمع بسبابه اللهم نور أهل القبور قبورهم وأنزل عليهم رحمة والبهجة والسرور اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل جنة منازلهم ومساكنهم اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم مونسا وفي القيامة شفيعا وعن النيران سترا وحجابا وعلى صراط نورا وفي الجنة رفيقا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سورة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين واستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Tes 1 2 3. Nyaringnya sedikit lagi. Tambahin lagi. Tes 1 2 3. Tes. Sudah. Silakan Pak, kopinya Pak. Sekarang gratis, besok bayar. Di warungnya bayar. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sahibus syarafi wal ihtiram. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad khairil anam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bihadzal maqam amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita berkumpul kembali di Majelis Ta'lim Al-Mubarakah, dan juga yang kami hormati para sesepuh Citra Niaga, khususnya Bapak Haji Warsono, Bapak Haji Arifin, dan juga para habaib, dan juga para asatidz, dan juga seluruh hadir dan hadirat. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul di sini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita, Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita, Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita
di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Dan juga terima kasih buat para jamaah yang telah membantu dan menyumbang. Kita doakan mudah-mudahan yang membantu dan menyumbang Allah Subhanahu wa taala ampuni dosanya. Allah Subhanahu wa taala sehatkan badannya. Allah Subhanahu wa taala lancarkan rezekinya. Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajatnya. Allah Subhanahu wa taala berikan dia keturunan yang saleh dan salihat. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah pada malam hari ini kita akan mengkaji bab kurban. Kita tanggal berapa sudah? Tanggal 4 Mei. Lain Mei. Bulan anunya? Bulan Arabnya 16 Zulhijjah, Zulqa'dah. 16 Zulqa'dah. Nah, berarti sekitar 24 hari lagi kurang lebih sudah hari raya Idul Adha. Nah, itu waktunya berkurban. Jadi sebelum berkurban kita belajar dulu tentang bab-bab berkurban, tentang ilmu berkurban. Biar apa? Biar ketika berkurban itu tidak ada yang namanya kesalahan. Baik. Yang pertama, daripada bab berkurban kita mengetahui dulu apa fadilahnya berkurban. Di dalam surah Al-Kautsar Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar." Fasholli li rabbika wanhar. Fasholli, salatlah Idul Adha, wanhar, dan sembelihlah hewan kurban. Nah, itu perintahnya. Nah, sedangkan faedahnya apa? Nah, di dalam sebuah hadis di dalam kitab Sunan Tirmizi, hadis nomor 1413 di sana disebutkan, ma amila ibnu Adam yauman nahri min amali ahabbu ilallah min ihraqid dam. Tidak ada sebuah perlakuan, sebuah amalan yang dilakukan oleh seorang anak Adam yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari raya Idul Adha daripada menumpahkan darah hewan kurban. Jadi seluruh pekerjaan, seluruh amal ibadah yang paling Allah cintai pada hari raya Idul Adha yaitu apa? Menyembelih hewan kurban. Ini kayaknya asik makan semua modelnya ini. Nah, apa sekali-sekali numpang donaturnya lagi lancar rezeki. Insyaallah datang donatur yang lainnya lagi. Baik. Wa innaha la ta'ti yaumil qiyamah bi quruniha wa asy'ariha wa adzafiha. Dan juga nanti hewan kurban itu nanti akan datang hari kiamat kepada kita dengan tanduknya, dengan bulunya, dan juga dengan kukunya. Maksudnya apa? Datang seluruhnya membantu kita nanti di hari kiamat. Dan bahkan ada juga di dalam kitab Sunan Tirmizi hadis nomor 1413 di sana disebutkan, fi udhiya li sahibiha bi kulli sya'ratin hasanah. Bahwasannya setiap daripada hewan kurban itu, bulunya hewan kurban itu dihitung sebagai kebaikan. Kira-kira bulunya berapa? Bulu kambing berapa bulu kambing? Ada yang bisa menghitung lah. Seberapa banyak bulu hewan tuh, sebanyak itu juga pahalanya. Makanya mencari hewan itu yang gondrong hewannya.
Bikulli sya'ratin hasanah, yaitu setiap bulunya hewan kurban itu dihitung kebaikan. Nah, baik. Jadi itu daripada faedahnya. Lalu hukumnya apa? Hukumnya berkurban. Nah, hukumnya berkurban itu ada dua. Hukumnya berkurban ada dua. Yang pertama sunnah. Yang kedua wajib. Nah, yang sunnah ini bagaimana? Yang sunnah ini namanya sunnah muakkad. Artinya sunnah muakkad itu apa? Yaitu sunnah yang tidak pernah ditinggalkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan mukim ataupun dalam keadaan musafir. Itu. Jadi sunnah pertama wajib, yang kedua sunnah. Sunnahnya lagi terbagi dua. Ada sunnah muakkad ain, ada sunnah muakkad kifayah. Nah, bedanya apa? Nah, nih harus fokus sedikit. Baik. Apabila ada seseorang hidup sebatang kara, orang tua ndak ada, anaknya ndak ada, saudaranya ndak ada, hidup sebatang kara, maka baginya sunnah muakkad ain, yaitu apabila dia tinggalkan maka dia mendapatkan hukum makruh. Itu sunnah muakkad ain. Baik. Tetapi apabila orang itu ada keluarganya, ada adiknya, ada bapaknya, ada mamanya, maka dia terkena di dalam keluarga itu namanya sunnah muakkad kifayah. Cukup satu orang yang mengerjakan, walaupun yang lainnya tidak mengerjakan, maka yang lainnya tidak mendapatkan hukum makruh. Nah, itu bedanya daripada sunnah muakkad ain dan sunnah muakkad kifayah. Itu sunnah muakkad ain dan sunnah muakkad kifayah. Baik. Perlu digarisbawahi bahwasannya apa tadi? Berkurban itu hukumnya sunnah. Nah, maka alangkah indahnya jikalau seumpamanya, mohon maaf, sampeyan ada diisi hutang, jatuh tempo sudah. Nah, kalau sudah ada diisi hutang jatuh tempo, duitnya pas-pasan, dahulukan yang mana? Dahulukan bayar hutang dulu, jangan berkurban dulu, jangan. Berkurban itu sunnah, sedangkan bayar hutang itu hukumnya wajib bayar. Di dalam kitab Sahih Bukhari hadis nomor 2125 di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Matlul ghaniyyu zulmun." Yaitu seseorang yang mampu membayar hutang tapi dia menunda-nunda, itu adalah zalim namanya, kezaliman. Mampu aja membayar tapi malas. Lebih memilih berkorban biar dilihat orang seperti beban Bapak Haji juga. Nah, biar terlihat keren juga. Berkorban jadinya. Bayar hutang enggak mau. Atau ada juga orang sedekah, nah kencang sedekah, tapi bayar hutang enggak mau. Nah, itu salah. Dahulukan bayar hutang dulu. Terlebih lagi bayar hutangnya sudah jatuh tempo. Jadi kurban ini hukumnya sunnah. Bahkan di dalam kitab Sahih Muslim hadis nomor 3499 di sana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-qatlu fi sabilillah yukaffiru kulla syai' illa ad-dain." Bahwasanya orang yang berjihad di jalannya Allah Subhanahu wa taala, mereka itu diampuni seluruhnya. Dosanya semuanya diampuni, tanggung jawabnya semuanya diampuni, kecuali satu. Apa? Hutang. Bayangkan, orang yang jihad fisabilillah itu kurang apa lagi sudah hebatnya. Mati, aturannya masuk surga sudah. Sekalinya terkait dengan hutang di warung Aceh Jannah sekalinya. Habis ham. Nah, tidak bisa. Kecuali hutang.
Apalagi di warung hasil jannah pulang hutangnya. Hati-hati. Nah, jadi dahulukan bayar hutang yang sudah jatuh tempo dulu. Baik. Jadi berkurban itu hukumnya sunnah muakkad. Lalu kapan kurban itu menjadi wajib? Nah, kurban itu menjadi wajib apabila kurban itu kita nazarkan. Contohnya seperti apa? Kata-katanya. Kata-kata contoh kurban itu menjadi wajib. Nah, di sini disebutkan ja'altuha udhiyah. Aku jadikan hewan ini sebagai hewan kurbanku. Kata-kata seperti itu, ingati. Aku jadikan hewan ini seperti hewan kurbanku. Nah, maka hewan itu menjadi nazar, menjadi wajib. Lalu apa bedanya hewan kurban yang sunnah dengan hewan kurban yang wajib? Tadi kan ada dua, ada sunnah, ada wajib. Apa bedanya hewan kurban yang sunnah dengan hewan kurban yang wajib? Nah, bedanya adalah hewan kurban yang sunnah itu boleh kita makan dagingnya. Disumbangkan sedikit aja, sisanya ke kulkas seberatan. Nah, itu boleh kita ambil dagingnya, kita makan dagingnya apabila hewan kurbannya sunnah. Apabila hewan kurbannya wajib nazar tadi, maka hewan kurbannya tadi tidak boleh dimakan walaupun cuma secuil. Hati-hati, itu bedanya hewan kurban yang wajib dan hewan kurban yang sunnah. Baik. Lalu ada orang kadang mau rugi, ucil, saya kadang mau rugi, saya mau berkurban sekalian berakikah. Hewannya satu, punya anak satu perempuan, berapa akikahnya? Satu kambing. Sudah satu kambing ini, nah mau berakikah, mau berkurban sekalian pada satu kambing tuh, supaya kada rugi. Daripada dua kali, kalau dua kambing, baik satu kambing aja. Baik. Kira-kira bolehlah dalam keadaan seperti ini. Nah, di dalam kitab Busyrul Karim juz 2 halaman 128 di sana disebutkan walau nawa bihal aqiqah wal udhiyah hasala inda Imam Ibnu Ramli. Nah, di sisi pendapatnya Imam Ibnu Ramli bahwasannya jikalau seseorang meniatkan pada hewan itu akikah dan juga hewan kurban, maka dia mendapatkan dua pahalanya. Nah, jadi di situ boleh daripada mengumpulkan hewan kurban dan hewan akikah. Baik. Tapi ada kebanyakan sebagian orang menyembelih hewan kurban sekalinya, yang disedekahkannya seplastik aja, sisanya kemana? Sisanya ke kulkas masing-masing udah. Kira-kira berapa banyak kita boleh memakan daging hewan kurban itu? Dan seberapa banyak boleh kita sedekahkan? Nah, supaya tidak terjadi kebingungan, di sini di dalam kitab Asna Matalib juz 7 halaman 21 di sana sebutkan yajibu tasadduqu bi syai'in minha, yakni min luhumi ma dzakara walau juz'an yasir ay yantaliqa alaihi al-ism, yaitu diwajibkan bagi seseorang yang berkurban tadi maupun dia sunnah, diwajibkan dia itu bersedekah daripada daging hewannya walaupun sedikit, ya setengah kilo lah, bari ke fakir miskin, sisanya silahkan aja ke kulkas masing-masing sudah. Jangan sama sekali, ndak ada sama sekali berkurbannya aja, namanya berkurban tapi seberatan masuk ke kulkas, jangan, sedikit aja. Nah, cukup sini nah. Cuma alangkah indahnya dibalik kita yang makan sedikit, sisanya kita
kita sedekahkan. Itu yang baik. Jadi kita ambil sedikit, sisanya kita sedekahkan. Jangan terbalik. Kita sedekahkan sedikit, kita ambil banyak. Nah, itu namanya ilmu terbalik namanya. Ilmu terbalik itu sudah orang kelaparan, inya kekanyangan. Sudah orang kekanyangan, dia kelaparan. Sudah orang asik, inya ngantuk teguring. Sudah orang guringan, inya asik sorongan. Nah, itu namanya ilmu terbalik. Nah. Baik. Lalu ada juga orang supaya kada rugi, ini orang-orang kada mau rugi biasanya. Jadi berkurban sekalinya karena kada mau membayar upah tukang sembelihnya. Tukang sembelih itu apa bahasanya? Tukang jagal kok. Jadi karena kada mau membayar ongkos jaganya ini, dibarinya kepalanya. Nah, sebagai tanda upahnya. Kepala hewan kurban itu apa? Atau kulitnya kah? Atau biji rudalnya kah? Tahu ya Bian kalau itu makanan favorit kayak biasanya tuh. Nah. Jadi atau kulitnya dibarikan dengan niat bahwasanya ini adalah upah tukang jagal itu. Nah, apakah boleh pada hal seperti itu? Nah, di dalam kitab Tawsyih ala Ibnu Qasim halaman 428 di sana disebutkan wa yahrumu aidan ja'alahu ay syai'in minha ujratan lil jazzari li'annahu fi ma'nal bai'. Bahwasannya diharamkan menjadikan daripada kepalanya atau kulitnya atau sesuatu dari hewan kurban sebagai upah daripada tukang gajah tuh, tukang jagal, tukang dajjal. Nah, tukang jagal haram hukumnya, ndak boleh. Kenapa? Karena itu sama saja seperti orang jual beli. Nah, tapi ulun niatnya sedekah aja guru ya boleh lah. Nah, kalau niatnya sedekah itu boleh saja. Tapi apabila niatnya memberi sebagai upah, nah maka di situ hukumnya haram. Hati-hati. Baik, kita lanjut lagi. Jadi tadi fadilahnya berkurban sudah kita sebutkan dan juga hukumnya berkurban sudah kita sebutkan. Nah, lalu buat siapa disunnahkan berkurban? Apakah sunnah berkurban untuk seluruhnya? Atau untuk orang-orang kaya aja, orang berduit aja? Baik. Di sini disebutkan qadirun bi an malaka zaidan amma yahtajuhu yaumal aid wa lailatihi wa lailatahu wa ayyam tasyrik ma yahsulu bihi udhiyah. Yaitu disunnahkan berkurban bagi orang yang memiliki kelebihan harta pada 4 hari ini. Nah, 4 hari Idul Adha hari apa? Tanggal berapa? Hari Selasa ya. Lain tanggalnya. 27 apa? Bulan Arabnya. Nah, Ali bang kita nih hidup di Indonesia lah. Jadi bulan anu terus. Idul Adha bulan Arabnya tanggal berapa? 10 Zulhijjah. Tanggal 10 Zulhijjah. Tanggal 11 Zulhijjah, 12, 13. Nah, 4 hari ini 10, 11, 12, 13. 4 hari ini seumpamanya kita pada 4 hari ini membutuhkan duit 3 juta. Nah, ternyata uang kita lebihan, ada 10 juta.
Nah, maka kita masuk daripada disunnahkan berkurban. Kenapa? Karena harta kita lebih daripada apa yang kita butuhkan. Itu namanya, maksudnya. Baik. Apabila kurang daripada itu, maka tidak disunnahkan. Apabila dia punya kelebihan harta, maka disunnahkan. Nah, di sana hukumnya sunnah muakkad. Wala yujzi'u illal iblu wal baqaru wal ghanam. Dan tidak cukup, tidak boleh berkurban itu kecuali dengan onta, dengan sapi, dengan kambing. Yang pertama dengan onta, yang kedua dengan sapi, yang ketiga dengan kambing. Afdaluha, yang paling afdal yaitu badanah onta. Yang kedua sapi baqarah. Yang ketiga dhainah, domba. Yang keempat kambing betina. Nah, itu urutannya. Jadi yang pertama onta, yang kedua sapi, yang ketiga domba, yang keempat kambing. Nah, itu. Baik. Kalau ada orang bertakun, bolehkah berkorban dengan ayam? Ayam apa? Ayam jantan. Nah, ayam jantan atau apa namanya? Angsa. Ulun mau berkorban geroy tapi kada bisi duit. Adanya pas-pasan agak nukar ayam aja. Atau nukar angsa aja. Kira-kira bolehlah berkorban dengan ayam atau angsa. Nah, baik. Dalam kitab Tausyih ala Ibnu Qasim halaman 424 di sana disebutkan. Nah, dari An Ibni Abbas annahu yakfi iraqat ad-dam walau min dajaji aw iwaz. Di dalam mazhabnya Sayyidina Ibnu Abbas bahwasannya diperbolehkan berkurban dengan ayam atau dengan angsa. Nah, lalu Syekh Muhammad Al-Fudhali mengatakan bahkan memerintahkan bagi orang fakir miskin yang tidak mampu dan juga dia punya perasaan atau keinginan untuk berkurban, maka beliau memerintahkan untuk berkurban dengan ayam aja. Lah, tapi ini buat orang fakir orang fakir miskin, jangan di rumah mobil BMW, Ferrari, berkorban ayam jantan. Berkorban itik, perusahaan CO sabun. Mana CO kita ini? Sekali berkorban ayam betina sekalinya. Nah, jangan. Itu tidak sesuai. Tapi buat orang fakir miskin yang tidak punya harta, tapi dia ingin juga berkorban, maka disarankan mengikuti mazhabnya Sayyidina Ibnu Abbas, itu boleh berkorban dengan ayam atau dengan angsa. Baik. Nah, kita sambung nanti minggu depan lagi. Kita ke kitab Anwarul Mubarakah dulu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya, baca dulu. Bismillah. Nomor 98 halaman 90. Nomor 98 halaman 90. Apa yang dimaksud dengan telapak tangan? Jawab,
Telapak tangan adalah bagian yang tertutup ketika menggabungkan kedua telapak tangan disertai sedikit menekan. Untuk telapak jempol adalah bagian yang tertutup ketika menggabungkan kedua telapak jempol disertai sedikit menekan. Sebelumnya kita telah membahas bahwasannya apabila ada seseorang menyentuh kelaminnya anak kecil atau kelaminnya orang yang sudah dewasa, maka hukumnya batal. Jadi bagi yang menyentuh batal, bagi yang disentuh apabila satu mahram maka tidak batal. Baik. Apabila menyentuh kelamin manusia, kalau ada pertanyaan, kalau menyentuh kelamin binatang bang, kekurangan kerjaan kalau datanginya kambing diketeknya tak gitu. Kekurangan kerja datanginya sapi, dari jauh tak diketeknya sekalinya langsung ditendang sapi, buat kipai langsung. Nah, kira-kira batal lah wudunya itu, gara-gara mengetek rudalnya sapi tadi itu. Nah, tahu. Jadi di sini apabila mengetek lain, apabila menyentuh kelamin anak Adam, maka wudunya batal. Tapi apabila menyentuh kelamin hewan, di dalam kitab Al-Majmu' Syarah Muhadzab juz 2 halaman 38 di sana disebutkan, idza massa faraja bahimatin lam yanqut lam yantaqid wudu'uhu 'ala al-madhhab as-sahih, bahwasannya jikalau seseorang menyentuh daripada kelaminnya binatang, maka wudunya tidak batal. Cuma dimohon jangan dipraktekkan. Jangan break dari sini pengen cari kambing, pengen datangi, tak. Hisapnya innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah berpulang ke rahmatullah. Lambat ketawanya modelnya nih. Nah, jadi hati-hatilah. Nah, lalu nomor 98, apa yang dimaksud dengan telapak tangan? Tadi menyentuh kelamin dengan telapak tangan. Nah, dengan telapak tangan membatalkan wudu. Nah, telapak tangan itu yang mana? Apakah seluruhnya ini? Nah, itu dibahas pada nomor 98. Apa yang dimaksud dengan telapak tangan? Jawabannya, telapak tangan adalah bagian yang tertutup ketika menggabungkan kedua telapak tangan disertai menekan, disertai sedikit menekan. Nah, jadi kayak gini, nanti kita tekan. Yang mana tertutup berarti itu namanya telapak tangan. Yang mana terbuka berarti bukan telapak tangan. Nah, ini buat 4 jari, kalau jempol kayaknya nah jempol. Nah, hati. Yang mana tertutup berarti itu namanya telapak tangan. Sedangkan yang bukan telapak tangan. Nah, untuk telapak jempol adalah bagian yang tertutup ketika menggabungkan kedua telapak jempol disertai sedikit menekan. Jadi seumpamanya rudal pian gatal. Rudal pian gatal pian garu garu kayak ini. Batal lah kira-kira. Tidak, tidak batal. Kenapa? Karena ini bukan daripada telapak tangan. Nah, sini juga lain telapak tangan ini. Seumpamanya pian bekami, pian pegang kayak ini, batal lah. Kada batal, maka pian bekami. Modenya ngantuk sudah modenya nih. Sampai itu bekami,
batal sudah karena bekami. Baik. Kalau megangnya ndak batal, tapi karena sampean bekami maka wudunya batal itu. Jadi masalahnya di kencingnya itu. Jadi hati-hati. Jadi telapak tangan sekali lagi yang ditekan seperti ini. Adapun yang di dalam itu telapak tangan namanya. Sedangkan yang tidak yang tidak tertekan ini itu namanya bukan telapak tangan. Dipian kalau begaru kayak ini kelamin enggak ada masalah. Baik. Itu nomor 98. Nomor 99 lagi. Apakah batal wudunya seseorang yang buang air kecil atau besar memakai selang melalui perutnya? Jawaban: dalam kasus semacam ini hukum terbagi menjadi 3, yaitu 1. Jika lubang kelamin dan lubang dubur orang itu terbuka, maka hukumnya tidak batal. 2. Jika lubang kelamin dan lubang duburnya tertutup, maka hukumnya batal. 3. Apabila lubang kemaluan dan lubang duburnya tertutup karena sesuatu penyakit, maka terbagi menjadi 2 konsekuensi. Jika lubang selangnya di atas pusar, maka tidak batal. Jika lubang selangnya di bawah pusar, maka batal. Nah, nomor 99. Ini apakah batal wudunya seseorang yang buang air kecil atau buang air besar memakai selang melalui perut? Kadang kita ada melihat orang-orang seperti ini yang mana mereka itu tidak diberikan nikmat seperti kita ini. Kita alhamdulillah sakit parut, tinggal ke WC, selesai urusan. Itu alhamdulillah itu nikmat. Banyak nikmat lagi yang tidak kita ketahui. Di dalam tubuh kita ini bahambur nikmat, banyak nikmat. Keajaiban-keajaiban ada di dalam tubuh kita. Kita aja lagi tidak paham. Nikmat itu murni dari Allah Subhanahu wa taala. Mulai kita di dalam janin, di dalam perut sampai kita sekarang, itu nikmat Allah semua. Kita maksiat, tetap Allah beri nikmat. Allah itu maha sabar. Tetap kita minta ampun, Allah Ghafurur Rahim. Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Itu Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi nikmatnya Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah masih ada pada kita semua. Baik. Ada orang yang buang air kecil atau buang air besar melalui selang dari dalam perutnya. Nah, pada kasus seperti ini bagaimana? Nah, maka pada kasus seperti ini terbagi pada 3 keadaan. Nah, dalam kasus semacam ini hukum terbagi menjadi 3, yaitu jika lubang kelamin dan lubang dubur orang itu terbuka normal, maka hukumnya tidak batal. Nah, jikalau ada seseorang kelaminnya sama duburnya normal aja, cuma ada gawian di lubangnya di sini, nah pasangnya selang bekaminya lewat sini supaya terlihat keren kisahnya. Nah, lalu kayak mana wudunya batal lah kira-kira. Nah, maka pada kasus seperti ini yang nomor 1, kelaminnya di bawahnya dua-duanya normal aja, bisa aja keluar, masih bisa aja kencing. Cuma sengaja dilobanginya perutnya supaya bisa bekami, bisa kencing dari perut. Nah, maka apabila dia kencing dari perut, sedangkan kelaminnya dua-duanya masih normal, nah maka wudunya tidak batal. Itu yang nomor 1. Nah, yang nomor 2, jika lubang kelamin dan lubang duburnya tertutup khalqiyan. Nah, ini adalah orang yang mana mulai lahir sudah terkunci sudah rudalnya. Jadi kelamin depan belakangnya itu sudah tersumbat mulai awal sudah tersumbat. Memang ciptaannya seperti itu sudah. Nah, taib. Maka pada kasus kedua,
jika lubang kelamin dan lubang dubur yang tertutup khalqiyan dari asal penciptaannya, lalu dia kencing atau buang air besar dari perut, nah maka itu wudunya batal. Itu yang kedua. Jadi yang pertama, jikalau dua-duanya terbuka aja, lalu dia mau kencing dari perut, maka itu tidak batal. Yang kedua, apabila dua-duanya buntu memang dari sananya, memang dari asal ciptaannya, lalu dia kencing lewat perutnya, maka itu wudunya batal. Nah, sedangkan yang ketiga, apabila lubang kemaluan dan lubang duburnya tertutup karena sesuatu penyakit. Kadang jadi orang ini ketika lahir normal aja seperti kita juga. Lalu ketika beranjak dewasa, dia terkena penyakit. Biasanya penyakit apa itu biasanya? Yang pakai selang di sini tuh? Ada yang tahu kah? Ada yang tahunya? Tapi di sini nggak ada kalau. Alhamdulillah semua di sini sehat semua. Nah, jikalau ada orang dilahirkan dia sehat-sehat aja, lalu ketika dia beranjak dewasa tiba-tiba dia kena penyakit, lalu jar dokter sudah kelamin depan sama kelamin belakangnya tidak bisa dipakai lagi, sudah rusak sudah. Nah, taib buntu. Nah, maka pada hal demikian terbagi menjadi dua rincian. Yang pertama, jika lubang selangnya di atas pusatnya, ini pusat, kalau ini pusat nih, lubang selangnya di atas pusat, taib, maka wudunya tidak batal. Lihat daripada lubang selangnya. Apabila lubang selangnya di atas pusat, maka wudunya tidak apabila lubang selangnya ini di bawah pusat, nah maka di situ wudunya batal. Jadi sekali lagi ada 3. Jika lubang kelaminnya memang tidak buntu, lalu dia sengaja memang dari perut, maka wudunya tidak batal. Yang kedua, jika lubang kelamin dan lubang duburnya tertutup mulai dari asalnya sana, maka hukumnya batal dimanapun lubangnya berada. Yang ketiga, apabila lubang kemaluan dan lubang duburnya tertutup karena suatu penyakit, maka terbagi menjadi 2 konsekuensi. Jika lubang selangnya di atas pusar, maka tidak batal wudunya. Tetapi apabila di bawah pusar, maka wudunya batal. Taib. Lalu pertanyaan, ada orang embeyen, tahu embeyen kalau yang biasa keluar darah dari belakang itu nah. Jadi ketika dia sholat, Allahu Akbar, lain. Ketika dia sudah selesai wudu, tiba-tiba keluar darahnya sekalinya dari duburnya karena penyakit ambeien. Nah, kira-kira apakah wudunya tadi batal? Kalau dia behera kan jelas batal. Kalau ini enggak, keluar darah dari duburnya, apakah wudunya tadi batal? Nah, baik. Nah, di dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin halaman 460 di sana disebutkan imad damul kharij min duburi min allatil bawasir aw ghairiha fa in kana min dakhil dubur naqada qat'an aw min kharijihi fala. Nah, jikalau ada seseorang keluar darah dari ambeien dia, apabila darah itu keluar dari dalam duburnya, maka wudu dia batal. Tetapi apabila darah itu keluar daripada luar duburnya, kan kadang ambeien itu bengkak di luar nah itu keluar dari luar duburnya darahnya nih, nah maka wudunya tidak batal. Tapi apabila yang biasa bengkak dari dalam itu, nah yang keluar dari dalam duburnya, nah maka di situ wudunya batal. Jadi dia ada 2.
Apabila darahnya keluar dari dalam, maka wudunya batal. Apabila darahnya keluar dari luar duburnya, maka wudunya tidak batal. Baik, mudah-mudahan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa kita. Allah Subhanahu wa taala angkat derajat kita. Allah Subhanahu wa taala selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Allahumma ja'alna minal ladzina sami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.